Senyum lo pura-pura bahagia. Gue tahu. Lo benci kan gue jadi ratu? Ratu, kok Ratu tahu sih pemikiran saya? Oh, berarti bener dong. Padahal gue cuma nebak lo. Buang-buang mulu. Eh, diem-diem aja tuh bersihin kacanya. Tuh kaca tuh kalau gua ngaca di situ tuh muka gue jadi burem, jadi ngeblur. Banyak debunya kali tuh kaca. Emang butek aja kali mukanya. Hah? Ngomong apa lo? Enggak apa-apa. Muka Ratu cantik. Cantik dan manja. Yang benar mijitinnya. Yang sopan kalau mijit tuh pakai tangan, pakai kaki. Ini tangan. Oh, pakai kaki. Ini tumitnya ngapain retak begitu sih? Sebelum jadi ratu, jadi buruh cuci ya? Pecah-pecah, panas dalam.